Twel machine aso kwarigania oroboti oruo togoswase county ya Nyamira bamenyi bese muye bunge ya North Mogrango bakoragwa na Enoch Kusagero nigo bamwiranira mbia mono muraigwense William Ruto aso kubwatuka mugendera gukia sense muye bunge yo ekero gietaro yae nigo Ruto arua eire yo guche kurugeta seni kigetange kigari yo murero asense muye Konge University ya Nyamira ebare kurwa tombe isinta mukumoni gitaru amone chiro ya Ikonge bagokware meskuru ya Nyamauru ase ward ya Itibo ime ya Nyamira nigekere kyo basabiro mugusi abe imeye serikali na kurwesiko gochia somura igwense William Samuel Ruto bosi bwo mwaka w'echilifu ibere emerongo ibere n'etano nebiro musekito Stephen Nyarikembonde na roboti oruo asobo imemano Habamenyi be bunge ya North Mogrango bakora wana Enoch Kusagero yogokora ase OBC yo muri Kyobotambe hase ewizara y'uburendi bwo imere Mondo Moro bakirembya mono murai bwense Moske William Ruto ase tara ya nene mono ase bunge ya North Mogrango asoko bwatoka getange kireri SGR ubagachi bwe university ubagachi bwe chiro ya Ikonge aboigo korwe yayogo chakorosie para yo kubwatania nsemo ya tombe isinta mokumoni weka gitaru asa marita ngoro kwa Enoch Kusagero igetole Nyamuro polling station Itibo ward North Mogrango constituency ekendo chakaiga na chakaiga kororaba antaba Nyamuro kaiga polling station ende mono abantu baitu ward North Mogrango president to yure ase ngo ward ya kabere to kama tembe mana so SGR police station ya kabere ya to HTC ba to tebambi yamono kwa vile alikuja atatune university kwa hivyo university nitaingia kwa hiyo naenda Bwana University for 1 day kwa sababu ninaendanga 3 days mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba STR ikiingia nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwana University naona watoto wangu na hii nini alisema university badala ya kupeleka watoto university mbali tuna train transport hapa ni karibu kwa watoto wetu watatravel unoyo minteno kwa tebire to support Moske William Samuel Ruto anene una tutaraga ga Nyamira county ni bintu biri abaga gotwa una kwana mbigendrete ko una kyabanyarwalia university nendrete ko roisiwa na kyabanyaru yani na Ikonge SGR eri una tebedega nerbi ko monyino kwana asama rietangoro ku Felix Michael ekchana kya Nyamauro na omochesachi ogwakere timu ya Nyamauro igaiga tubwate chitimu sato China getangwa na Nyamauro etore no mogoko monene ase oyo minto eno kwa inyoire fichana bya mwabo koru Nyamaura iga otoreta ire chi uniform gwetera sobo konyi bwa PS Mondo Moro okwanekere kioni go basabire abagusi anne mono abarai babeke omwananchi bosio asekeria batebrenganere bya murayora bisi Moske William Ruto ewesiko muno murayora bisi ekero chikura chikanyereire aso mwako 2027 mono mtoto ko bwadi tote una sai omurayore asekerogo ne President William Samuel Ruto to sababa abarayora into bagusi ba put the interest ya community mutwe para saba magendero batoka kiri school gitwale kila ba tuli chingia chipara tonyole chingia tonyole chichiro tonyole none chi markets ne county chinde nigekerekio ko mo batebirenga one serikali ya OBC ne Moske William Ruto na nere bya ngombe gokamu bona iga egendere ko bake gokamu gokogera nere bwata mabere yense ekaro bwate ngombe ejirani bwate ngombe gokamu ne yawe litororia ondira tora mbego togose togonza kuminyoke ejirani gokora ebere ejirani era kwa mabere ogokora ekara yawe yanyorire muri basi mata na ki bono ejirani tinogori mabere ngore nkameyani naboy Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Nyamauro Itibo ward North Mogrango county ya Nyamira.